Bonjour à tous, moi c'est Mathieu Blanchet, et vous êtes sur une chaîne dédiée à tous ceux qui veulent mieux connaître, entretenir et comprendre leur voiture. Que vous soyez passionné ou simplement curieux, ici vous trouverez des conseils concrets, des explications claires et des astuces pour rouler en toute sérénité. N'oubliez pas de liker la vidéo, de vous abonner et surtout, regardez jusqu'à la fin, chaque minute peut vous éviter bien des galères. La Golf V représente la série traditionnelle de la maison Volkswagen dans les années 2003 à 2008. Elle n'a toutefois pas pu atteindre la popularité de son prédécesseur. Fin 2008, la Golf 4 comptait encore presque 2 fois plus de véhicules immatriculés en Allemagne. Aux États-Unis, la Golf V était d'ailleurs commercialisée sous le nom de Rabbit. Volkswagen a lancé cette action de rappel pour la Golf V, sur les véhicules construits entre mai 2002 et mai 2005, de fines fissures pouvaient apparaître sur la plaque de socle au niveau de la soudure d'un tourillon du système de commande manuel, classique, optionnel. Cela pouvait entraîner la rupture du pivot et la défaillance de la commande de frein. Les freins de ta VW Golf V sont usés? Nos experts ont rassemblé pour toi des informations utiles et effets concrets concernant le remplacement des disques et des plaquettes de freins de la Golf V de VW. Reconnaître des freins usés, remplacer les freins de la VW Golf V en présence de ces signes. L'usure des plaquettes et les disques de frein dépendent de ton comportement de freinage et des trajets quotidiens. Normalement, tu utilises tes freins moins souvent en plaine que sur des itinéraires montagneux. Le remplacement se fait en fonction des limites d'usure prescrites. Pour vérifier l'usure, regarde et mesure tes freins 2 fois par an, au moment du changement de pneu. Tu dois enlever la bavure sur le bord du disque de frein. Tu peux voir les gros dommages sur le disque de frein ou les décolorations dues à la chaleur à travers la plupart des jantes. Remplace toujours les composants à temps, afin de pouvoir compter sur une distance de freinage optimale en cas d'urgence. Remplacement des freins, plaquettes de frein avant sur la VW Golf V, instructions et outils. En cas de bruit persistant ou si la voiture tire légèrement sur le côte, tu dois absolument te rendre dans un atelier. Lors du remplacement des disques et des plaquettes de frein avant, FN3, sur une VW Golf 1.4 TSI 90 kW, 122 chevaux, en année 2008, les travaux suivants s'imposent, aspire un peu de liquide de frein lorsque le niveau se trouve au-dessus du milieu entre les repères. Min et max, attention, dommage à la peinture, risque pour la santé. Véhicule sur le pont élévateur, démonter les roues avant, retirer le ressort de maintien et les goupilles des plaquettes, tenir le ressort de maintien pendant que tu chasses la première goupille. Retirer les plaquettes de frein, dévisser l'étrier de frein, retirer l'étrier de frein, le fixer latéralement avec du fil de fer, ne pas le laisser pendre au flexible de frein, à nettoyer l'étrier de frein avec de l'alcool à brûler, dévisser la vis de fixation, retirer le disque de frein, nettoyer la surface d'appui du moyeu de roue, brosse métallique, mettre en place le disque de frein, visser la vis de fixation, contrôle visuel, remplacer les pièces usées ou endommagées. Mettre en place l'étrier de frein, le visser, mettre en place les nouvelles plaquettes de frein, insérer correctement le ressort de retenue et les goupilles de plaquettes neuves, ordre, première goupille, ressort de retenue, deuxième goupille. Monter les roues, appuyer sur la pédale de frein jusqu'aux 2/3 de la course, moteur arrête, relâcher lentement, attendre plusieurs secondes, appuyer à nouveau jusqu'à sentir une résistance. Vérifier le liquide de frein, le remplir au besoin jusqu'au niveau max. Jeu de clé à douille, tournevis, brosse métallique, alcool à brûler, nettoyant pour frein, dispositif de réinitialisation du piston OE. T10145, clé dynamométrique OE vague 1331, contrôle visuel, remplacer les pièces endommagées, s'assurer de la bonne mobilité des boulons de guidage. Repousser le piston de frein avec un outil spécial, le soufflet ne doit pas tourner avec le piston et ne doit pas être en dommage. Insérer correctement les nouvelles garnitures de frein et les tôles de guidage, dresser légèrement les supports de garniture de frein. Mettre en place le capteur d'usure, aspire un peu de liquide de frein lorsque le niveau se trouve au-dessus du milieu entre les repères. Min et max, attention, dommage à la peinture, risque pour la santé. Véhicule sur le pont élévateur, appuyez sur la pédale de frein jusqu'aux 2/3 de la course, moteur arrête, relâchez lentement, attendre plusieurs secondes, appuyez à nouveau par petits coups jusqu'à ce que tu sentes une résistance. Vérifier le liquide de frein, le remplir au besoin jusqu'au niveau max. Régler le frein de stationnement, retirer l'étrier de frein, le fixer latéralement avec du fil de fer, ne pas le laisser pendre haut.
Flexible de frein, 1 jeu de clé à 12 jeux de clé mixte tournevis retirer le disque de frein nettoyer la surface d'appui du moyeu. 2 roues, brosse métallique, dispositif de réinitialisation du piston OET 10165 clé dynamométrique OEVAG 1331 remarque, nettoyer. Soigneusement les vis, les remplacer si elles sont endommagées. Toujours remplacer les vis autobloquantes. Le liquide de frein est toxique, évitez donc tout contact. Ne pas nettoyer les freins à l'air comprime. Coût étant nécessaire pour le remplacement des freins de la VW Golf V à Düsseldorf, nos professionnels de l'atelier on cherche pour Colin H. Un bon atelier à un prix raisonnable. Le remplacement des 2 disques et des plaquettes de frein sur une VW Golf 1.4 TSI 90 kW, 122 chevaux, année 2008 dure environ 1/4 d'heure sur chaque essieu. Voici les prix qui en sont ressortis, essieu avant, 338 € et 23 centimes d'euros à 591 € et 8 centimes d'euros. Essieu arrière, 263 € et 63 centimes d'euros à 476 € et 67 centimes d'euros. Mettre en place l'étrier de frein, le visser monter les roues montage du frein sur la VW Golf V vérifier le liquide de frein, le remplir. Au besoin jusqu'au niveau max. Jeu de clé à douille tournevis brosse métallique alcool à brûler, nettoyant pour frein clé dynamométrique OEVAG 1331 contrôle visuel. Remplacer les pièces endommagées. En conclusion, changer les freins de votre VW Golf V est une tâche essentielle pour garantir votre sécurité et celle de vos passagers. En suivant les étapes que nous avons abordées, vous pouvez non seulement économiser de l'argent, mais aussi acquérir une meilleure compréhension de votre véhicule. N'oubliez pas de toujours vérifier l'état de vos freins régulièrement et de consulter un professionnel si vous avez des doutes. Merci d'avoir regardé, et à bientôt pour d'autres conseils d'entretien automobile.